nai tong nai takuk tei bukuk songno ang lamsogo ang chenya tiprasa ang tini paiso paijak mo sabi jasrambari constituency ni bisingo khobjak muitulung kami ni 2 number ward ni bisingo mo kami tini oro khoroksa takuk bini bumungkha somcharon debroma mo bini kamino mo lamano bono borokno khlai tongo bini kamio prai nokbri tongo o nokbri milui no borok tini mo oro nukhana rok anu klogot JCB tui borok mo lamano borok ma khlaika mo distance ngano main road by half kilometer ngana pheba mo lama gobangma bisirombo samjakya gari rok khapmaya o gari ituimiya ni bagino o somcharon takuk somcharon haingna nango takuro bukrok bo khoroksa society ni chati haingkha jini tiprasarok ni khoroksa society ni chati hayang bonongjakha khoroksa lama haibo jini o somcharon takuk songni jeo kamini borok government no simi nasing tonglia borok niji kichamicha je chuktui rang rok khaklai bor o lamano khlairikha takuro bukrok belai kaham kok tebo sanamusungo lukorok no rang hasaka kabangma chungnugo tongo kabangma chin borong tongo baksa 50 meter 20 meter lamaro phonto khaya rang puisa khimna mo chungjakya rang tongo bukha khari bangni numo hairok nukjagui tongo takuro bukrok tino o somcharon haingna nango takuro bukrok o kamini borok haingna nango pheba norok dofani chati omo haikeno kha kri rok no kha ganangna bagi norok kaisa lama phunuguri kha omo haikeno chungchin society no phurungna nango rang kabangma tongo bukha ganang krei pheba rang rok tini town rogo aguli rogo kabangma building kusuk khai nokrok tanglai tongmani belai lasima sijakok lekha pora educated kabangma borok tongo ganang rok kabangma tongo haipano borok mokolo thapla sukjak bukhabo munakjak abon bagino society no lama phunungna rungya sajing simini torjakna rungo norok nugui makhana tini naide borok bor saksani kamini lama no borok ma khaika nijini rang khibui rang khaglai tini o somcharon takuk songni hai bong kamini lukorok haisingna nango chini tipra hawo kabangma rang kha ganang tongo baksa rang kri chho pheba rang bo tongna nango rang kri hebongya phe rang tongphano kha krei borok khlaya je jaga manam khi manam a jaga thanglayo kahamo thaya dabon e present no nugui tongkhana Philistine ba Israel of lemani asok bilen kusuk tamon khala sebai sijak bai kha takuro bukrok wansugui naiberi norok tini o mamplen bisingtui tini o takuk somcharon borok haisingna nango dofani chati borok tini dofani chati lama phunugri kha tini chini tibrasa dofarok no baksa borok 50 meter 20 meter lama rok phonto khaya rang tongphano khlaya rang tongphon khlaina mo sungjakya bakha krei sudu government no mangna halai tongo da borok asok khlaika naidi oro borok niji rang khibui habai borok yangte eat klangna musumo klangmaya malkung malik klangna bo klangmaya urugi kabangma urugi klai tongphoro klangmaya balai mathangoni khanao hospital logo pheba norok nugui mangkhana tipra ono tongo thanchangei borok kabangma unity phunugui tongnai rok norok sengdi dalong ni thani borok percentage komsi pheba borok unity ingjak unity ingui tongo borok rang puisang thung nok lukung tangthing thung bebak jaga thangnai di borok budhi develop ongkha iko mo haikeno chini ro nukphaikya nadi o chini takuk somcharon bong kamini lukorok bosok wansukmani kaham sudu government no simi defend khaliya borok nijini rang kichamicha tongmani khaglai borok bongni nijini kamini lamano borok ma khlaikya ibra sarokni kha kotor singna nango tabok omorok no nugui rang narok bola sijaknai ngai no yang khairene no yang khairene biar kucing muda momo busuk drak khaina bo te ko nok ro oi nok aw lama belai nanggo borok ni langmo nuki makana mo belai borok kuno lama khaijak aro ono gotong bolong ini gari thangmai ekdom jibon salamata
aro malphang lokondo fainani suida kore hediba au takho khungkai norok tangai jungno maringkha ke saikna re gari जों दाबो तामनि बागै रिंमानिखाय ग मनो जिनि लामा दाबो जों अनेक बसर रंखा लामा माइया जिउटें खायखाय थांगौ इंगे बरनो जों नाइसिं मालिया के नाइसिं माइयांगै जों निजि स रांखिबि काममा खलायका लामा मास नामखा गारि गुरा फाइमाया थानानि फाइनानि कष्ट दुइ बकरै लाइन गरै गाबोन बागैनो जों निजिनो रांखिबि लामा मास नामखा बुसु balok jang mo lama rok sanamjang mani प्राय ताव म बाइके तो प्राय 20 बছर काइ दङ ताफु जरा हादु बसमा खिबजा गया गे जों निजि रांखिबि मास नामखा gonoro au du biling rok tangja ko idor kajak byangti de khalano rabo इ दिकामा खाय को जों आरो लामाव कटर बेराया कनो यांग केरिं खाया कनै कामारि मारिकाव गे जों निजिबो मा खायो मारिकाव ता आव भाई सेखाल काया से जागिया hungkai बागैनो जों उको न्यूज किचाप तिसै फुंनानै हनै माने जतनो न रुकरकनो फुंना हनै माने को जों फुनु काताबो बर दाबो नायथो तिनि म लामानि बागै बर ताम खायमान माने नेक्स्ट टाइम फानंथु बा दाबो फांथु बर जदि किसुता माने tebo kam khaino mo खायरि jaka मखैबा तेकिसा काहाम खायरि मखैबा तेकिसा सुबिदा मान ता बाहाय mane yang जतनो न i dok phanota इ दखानो फिस रक फान्ता आबाहाय बिमाखायबा बरंबो सामानि खंग आबुसे जों तसु बसर नासिंगा जों ता मास माया जों निजि माख लायका तिनि थानानि फाइनाल असुबिदा गय आसको आनको mo kamini bo mong sagra gari nong mo kamini bo गामिनि बुमुखाय कसबारि पश्चिम करंगेश्वरा पंचायत तिनि म कसबारि मुइथुं गामि हिंदाकता जिमो hungkai ward number bo sumo वार्ड नम्बर 6 soy na दुई ward number वार्ड 2 नम्बर 2 dada nin sinamong kijari gari bo mo आने सिनी मुंकाय आने बो मुंकाय समचरण दे बर्मा पश्चिम करंगेश्वरा पंचायत 2 नंबर वार्ड पाराकाय कचुबारी मुतलुं कामी हिंजाकता hambai takok ni bo mongkai ane bomongkai monus marte porma mongkai पश्चिम करंगेश्वरा तिनमो दिनवात नि पंचायत नि आन्दार मongkai abono जों ताबो को रां पैसा किबि तो काम खालायके abono सरकार थानि दा कियासुक माने साइजरक दा मानो बा बतै तामो abono बगैनो जों माने जतनो न लुकथु हनै जों म कबो मongkaisa खायका abono बगैनो जों जतनो न नायथु बा जोंनो किसा व्यवस्था खायरिथु अबनो आने पाइ मौका सुबिदा